Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onárar muúntu añárar mastor Solim báiyore dawot goijjí. Fura kamel kissú Arkanor solla mocora ókkol Rohingya koumore dito mone hoór, añárattú ehón soledde thaimolla. Tóile añárar Solim báiyor detail ekkána gorí fúni sai, yar baade añí Solim báiyottú kissú hotá fusár loiyum, añárar mastor Solim báiye kissú onárar hotá hoibo. Ji, mastor Solim bái, tuáñr ekkána gorí detail do. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Foila cúrut Allah cúkuriya, ar zedún niki duniyar kune kune Rohingya bái ain bóinain zedún niki asó, beggúnore mor torfóttun salam. Ar dase foila cúruttun dase beca beci cúkuriya gorom, kessú koumor attitude ókkol dase, koumor situation ókkol dase website-ttun thai goríbolla time diyó de yíanolla gorí dase foila first cúkuriya gorom. Añár nam óilde Sir Salimullah, hás gorí Burmese name Maung Thein Shwe. Ar kessú dase nizor koumor hétobare dase nizor koumor situation ókkol fusár goríbolla gorí time diyó de yíanolla tuáñre beca beci cúkuriya gorom. Ji, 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 cúkuriya. Becók, añárar mastor Solim bái, beci cúkuriya onore, one añár official Muhammad Shakir Arkanir channel or mazé tuñí kissú time diyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Tuáñre time luwai faijjí de, ar tuáñttú kissú modot faijjí de yíanor mazé añí age Allah cúkuriya, ar baade tuáñr cúkuriya. Te añí aijja onoloi ekkán discuss gorí de. Añárar Arkanor zobinor mazé kissú kissú hotá añí nize beci hotá hoói sair, ki añár hotár mazé ki asór nái de né, ar keén de añí nozanír, yíanolla bóli añí loi tuñí loiyóre discuss gorí de, añár hotágan ki koumottú lagibó náki nolagibó. Añí añár koume hoitó saidde añár koumottún eéngorí fara mazé nojuwanin bát hába hábai, maa bafottú ador dahái dahái rakíyore fáidagan ki? Ehón bagiye military zendilla niki añáráttu louwa maiggíl, kuli maiggíl, endilla kuli ókkol mager. Añára éçe, añáráttu nojuwan fuain zodi fara mazé tákile hámaka magibólla ítara cúzuk faibo noní? Te añára zodi nojuwanin zodi maa bafottú goru asé, zaga zobin asé, cúna candi asé, íin besiyóre uggúa fuare, uggúa nojuwan fuare cómbotti ekkán besiyóre arekkán cómbotti zurai dile, uggúa hátiyar zurai dile, nizor decór mazé self defense goríbolla, ducmon loiyóre larái goríbolla, endilla añárattún ódde freedom fighter asé, ítarar átor mazé gosái dile bála óibo né náki Arkanor mazé, e farar mazé, cómazor mazé nojuwan ókkol rakíle bála óibo? Añí yián ekkán tuáñttú zainto sai. Beca beci cúkuriya. Kessú dase farar mazé asé de youth ókkolor, decór mazé, ground or mazé asé de youth ókkolor sombonde dase kessú hotábattá sual goijjó de yíanolla bóli cúkuriya. Youth hoó de yián dase hár ekkán farat asé, hár ekkán decót asé, hár ekkán state ot asé. Ar youth hoó de hínottún dase endilla gorí ham gorí za goré, nizor uggúa fura community re dase basaibólla dase héndilla youth ókkolottún responsibility. Ar bafmattún dase fuain dóre freedom fighter or mazé edún ham goró goi hoó edún dase bafmattún order gorónottún aró. Ar juwan youth ókkolore hotá ennan hoiyum, nizor bafmattún dase order gorónottún aró, nizor right tán nize siníbolla bóli óile, nizor jan nize kurbani goríbolla bóli dase, ehónor time or mazé dase beca beci zoruri ói giyói. Kiyólla bóli hoitó saile, héndilla fottí uggúa dase koum, zetodilla niki koum asé, hétodilla koum hátiyar dóri baade Bormar zalem hókumotottún dase nizor right nize tuwar de yián dase fura Bormar decór mazé fura zedún niki koum asé beggúne dase hátiyar dóijje de yián sóki diyé. Héndilla dase añára Rohingya fuaindottún, Rohingya nojuwan ókkolottún dase, héndilla dase hátiyar dóribolla bóli dase responsibility ói giyói. Ar nizor hókolla bóli nize dase hátiyar dóredde héen dekíle, hodún maincé terrorist bóli hoibó, ar kessú maincé dase bagi bóli hoiyé, edún dase nizoré attack goríbo, nizoré dase giya goríbo. Añárattú híinoré dórai no fariyum. Kiyólla, if you want to be strong, learn to fight alone bóli hoó de hotá ekkán asé. Tuáñra tuñí strong tákile tuñí ekzon fight gorí faribá. Ar do not follow majority, follow right the way ekkán hotá asé. Bec manúic zikká niki munafeki gorér, añára ikká munafeki no goijjum. Bec manúic ze asé RSA r hélaf hotá hoór buli, añí héndilla hotá no hoiyum. Héndilla hoó edún fottek uggwá youth ottún sóiyi re sóiyi buzí bade right ki de hían siní bade asé. Nizor right olla nize tún fight goríbolla responsibility fottek ekzon ottún zimma buli edún asé mocuwara dito mone hoór. Ar héndilla Arkanor zominor mazé Borma de Mogor zulumor mazé zindigi gorá foredde, híanolla buli de asé, añárattún aró de asé, nizor hókor gairot, nizor dukkór gairot, nizore kafer ekla zulum gorí faitto buli hoiyattún de asé, nizore nize strong boni, nizore nize gairot gorí de asé, nizore nizettún de asé, héndilla hátiyar dóron sa, ar hátiyar dórodde hér bútore yó kessú kessú Rohingya de asé, Borma de Mogor dalal boni, tabbe boni bade de asé, héndilla nizor youth ókkolore de asé, jan lofálat diyó, héndilla asé. Héndilla de asé, Allar nobir zomanar mazé foijjonto héndilla munafek ókkol asé. Ar ehónor thaimor mazé héndilla munafek ókkol asé. Ar noóile, for example, mesal di hoitó saile, Taliban loi de asé, American loi 20 bosór foijjonto de asé, lorai gorí bade de asé. Héndilla de asé, tará dec, Talibanor dec azad goijjé de hér bútore de asé, beca beci Americanor hé saidottún de asé, héndilla munafek ókkole de asé, munafeki goijjé de asé, héndilla lekí lofai. Héndilla de asé, añára koumor bútore de asé tákile, joldi tin joldi de asé, ettefak ói bade de asé, nizor right, nizor golden time ibá. Yián ekkán time hoitó saile ekkán golden time, nizor ekkán cúnar time zargói de yián. Time yián zodi añára zodi honó ekkán kessú gorí no fari bade zodi añára zodi hé durot táki de, hé táki de, añárar fottí ek ekzonor right de asé, loss óibo de yián de asé, andaz gorá zar. Ji, ji, ji. Becók cúkuriya, Mastor Solim bái. E añí yó koumore e hotágan hoitó saidde. Onora maa bafottún hók asé de tinnán torika fuaindóre sóiyi gorí cíkon. Ek lombor mazé torika bála elóm, bála cíkka don. Dui lombor mazé uggúa bála uggúa maiyafua saiyóre biya gorón. Arekkán ham óiye de, honó kiyór hañsé guná hátá no goitté, honó mikkáttú aib no neilté, fuaibáre biya cádi di felon. E tinnán ham óiye de maa bafor hók. Tóile maa bafottú hók uáno asé no ni? Maa bafottú hók yiáno asé de, hondilla hók, ó añár fuabáre añí bála cíkka diyóre, añár fuabáre añár koumolla, añár decólla, nizor nationality-lla, nizor hókolla, maa bóinaindór hókolla, dór, hátiyar ibá lofót, zagól goi murad, ducmon loi lorai gor. Yián maa bafor hók. Tóile yar bade zaiyóre añí Mastor Solim báiyottú arekkán hotá añí request gorí de, yián añí goto haliya dekkí de falla kena. Añár Rohingya báiyain hodún, nojuwan báiyain hodún, bolotkar gorí military hókumote ziín loi giyé goi, íinor bútottu ekkána gorí video dekílam. Ar uggúa báiye tíyaiyóre fusár lodde falla kena, engorí kiyal no gorí. Ó tuáñra ziyán niki hátiyar dóijjo military hókumotot, yián ki tuáñralla goródde náki faralla decólla goródde? Hoóde añára decólla goródde. Tó decótte tuáñrare yián dei farer né, fosón gorér né? Hoóde no gorér. Tó yiánor maáni gán hondilla aiyé de, Mastor Solim bái? Yián ekkána gorí ore, añáre ekkána buzai do sai. Añí yián buzí no farir. Beci beci cúkuriya, hás gorí de asé. Ehón de asé, zekkún niki Arkanor mazé jong soler, zibá niki Bormar zalem hókumote de asé, February 10 tarikot de asé, se mone ubodi buri he doron kanun niyalai diye. Ibá de asé, fura Bormar decot niyalai diye de. Itara niyalai diye de kiyólla, Bormar zalem military ibá de asé, Bormar mazé ehón tin bora gorí, arai bora tui joto state ókkol tarár átottú loss ói zargói, hári zargói de, yíanolla buli de asé. Decóttu tawon tension gorá foribó buli hoiyé de, héndilla decóttu mojburi goródde yían. Main military point foijjonto Arkanore taráttu suikka ói, ei dibili zagó foribó de yían sokói dekí bade, Arkanor Rohingya nojuwan ókkolore tará bol gorí de asé, kanun dahái bade, kanunor mojburi dahái bade de asé, tará de asé, yíanore estemal goríbolla buli de asé. Specifically de asé, Rohingyalla buli de asé, estemal ór buli hoiyé de asé, tunse gorá de. Kiyólla hoité gele, fura Bormar decor mazé de asé, niyalai giyé de kanunor mazé de asé, héndilla Kachin Pini asé, Shan Pini asé, Yahudi asé, Bogweri asé, Bogweri asé, héndilla fottekkán state or mazé, fottekkán thaingor mazé de asé, Bormar military loi, héndilla PDF loi, CRPH loi, héndilla jong ókkol soler. Ere bútore de asé, Borma ókkolore de asé, se mone ubodi tawon tension gorá foribó buli hoiyé de asé, mojburi goillé yó, héndilla Borma ókkole de asé, CRPH ar de PDF or icarar mutabek soli de asé, tará military ulla zat diye lot fada. Sirif Rohingya e zat be estemal ói fare de, Rohingya tun de asé, hono ekkán de asé, kan kan mozbut. Héndilla uggúa de asé abas dóinna de, sóiyi leader mumikká ham gorí za de, héndilla de asé, military field loi de asé, sainya ma fight gorí fare de, héndilla strongly manúic nai de hétolla gorí, Rohingyare asanor sáte estemal gorí fare de. Ar Rohingyare zodi nizore nize de asé, añára zalem military ókkole añárare zulum goijjé buli hoiyé de tará estemal no óileyo, tarár ma baf ókkolore dómki di, ar tarár farar mazé zai dómki di bade, zendilla dóri loi zai bade, bol gorí, mojburi gorí de asé, zimma adai gorá bad di yián de asé, endilla Rohingyar fuaindore gulir gula banai bade, tarár de asé Arkan sámani bolla kucíc gorér de, yián aró hoitó mone hoó. Ar ítara héndilla Rohingyar fuain ókkolore dóri loi zai bade asé military thawaingore tension gorá forer de, hén thawain tension gorá bad de yiánor mazé Rohingya ókkolor loi diyan zobordos boro loss de yiánore añár sóke dekí. Ekkán loss óilde de asé ki nam buli hoó, héndilla Rohingya ókkolor loi de asé Mog bagi ókkole, héndilla Rohingya ye de asé añárar Mogore de asé zai zulum gorér military loi mili bade, héndilla hoi bade de asé añárar loi uggúa file banar. Yián de asé ICJ, International Court of Justice mazé de asé añárar loi ekkán case soler de, yiánor mazé ekkán icára ete kai de yiánore de asé añár antas loi baf asé. Kiyólla hoilé dekíle International Court of Justice mazé de asé Bormar military ókkole de asé Rohingya ókkolore zulum goijjé buli ete case soler de, héndilla time mazé. Héndilla Rohingya ókkole abar military loi sáñt ói bade de Mogore zulum gorér de hén óito kile. Yián ekká de asé Rohingya nafácu buli hoiyé de asé, ICJ solom, ICJ solom, ICJ mazé asé Rohingyar case soler de, yián ekká de asé Rohingyar case or mazé ekkán de asé agat óibo de yián añár ami loi sóke dekí. Héndilla asé Mog bagi ókkole de asé Rohingyare de military loi join gorá bad de hétolla. Hakikote military mojburi gorér de yián no hoór, military loi de asé Rohingya join ói bade Mogore abar genocide gorér, Mogore abar Mogor gór dor ókkol fura di félar, hén hoiyé de asé military, Mog bagir torfóttun de asé héndilla habos fonna ókkol tulé de International Human Rights Council de de añára sóke lot fair. Yiánolla buli Rohingyalla buli ekkán beci sosto boro loss de yián dahá zar. Dui lombor mazé zendilla farattún de asé military thawainore tension gorí bolla military fuain ókkole loi zargói, Rohingyar fuain ókkole loi zargói. Héndilla fara hín sai sai don, tuáñrar farattún gala military fuain diyo buli hoiyé don, tarár baf magínore dóri loi zai, ar fara hínore longca mari zalai de yiánolla buli de asé Rohingya dini takottún de asé loss de yián de asé añára sóke dekí. Ar héndilla Mogor de Bormar estemal no óibolla buli de asé Rohingya de beggúnti sirum ói ettefak mili bade tarare sáñt dóñr, nizor freedom fighter ore sáñt di bade mumkin nizor tonzim loi zon de asé nizor zoruri di gom. Rohingya hoi di bade asé ettefak táki to buli yar gottún yar beca beci agor agot no rakher. Ar kessú maincé tiañ di bisa zagói de tolla buli fura koumolla buli de asé loss ekká óiye de yián ore sóke dahá zar buli hoitó mone hoó. Ji, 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 ji. Becók, yián hotá hoiyé de right. Te yar bade añí arekkán baiththá gorí ekkán koumore tuáñttú buzái diya foredde e ziníccán. Añára hár ek thaimot koi, añárar siyasoti komandar ókkole e bout dhoilla siyasot ókkol goré, Arkan Rohingya Salvation Armyr hakikot loiyóre, ezazot loiyóre. Tóile añáttu ekkán hotá hoitó mone hoór, zibá niki Bormar loiyóre, añára loiyóre keisor mamla boinní. Ehón keisor badi age asami óiye de Min Aung Hlaing, keisor badi óiye de ICJ r mazé añárar komandarcip Háfez Ataullah sáb. Tóile tarár bútor endilla, tarár bútottu endilla zodi milamici óile, óito sailé, ICJ r mamla añárar yián, añárar ikká fol kes ói faribó né náki no faribó? Ar ei añárar koumor bútor gollot estemal ókkol gorédde ín no goillé bála óibo né náki añárar ítara hoódde yián añárattú lagibó de? Añí yián ekkán baiththár mazé buzái dibálla sai. Beca beci cúkuriya. ICJ, International Court of Justice mazé zekkán niki Rohingyar kes soler, yiánor mazé de asé sirif Bormar military Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare zulum goijjé de yián be account court óiye de. Yiánor mazé de asé Rohingya ókkole de asé zendilla goribo gorok, tará dukkito óibo yián be duniyai manile. Tará de asé wafes, añára Rohingya ókkolore wafes terrorist banaito saile, wafes Bormar military re sáñt di ham gorer héng hoite hoite zodi tará de asé bout kessú buzát de héng hoite gele, Rohingya hoide uggwá mozlum koum, taráttu honó ekkán de asé átiyar nai de hétolla buli, tará honó ekkán bolo holo no fare de hétolla buli, tará genocide háiye de yián international law mazé de asé, international community r hañsé highlight óiye. Ar Rohingya ókkole héndilla de asé bhumika Mogore military loi mile de, héng hoi zodi tará héndilla gorer de héng hoite gele, fensi gorer de héng hoite gele yó, ar International Court of Justice mazé de asé zehetukkun lawyer asé, lawyer híne de asé, ín asan sáte juab dibolla tará híndilla fáil ekká banai raikké. Ar Bormar military loi añárattú sáñt ham goron mazé honókkan añárálla buli faida nái de yián sobit dikum. Ar taráttun Arkan decóre sókku ehón nili zagó foredde tolla buli Rohingyare átot loi bade tuáñrar doilla bodoilla laz ókkol dahái Rohingyare átot loi tará Arkanore tíya goráibolla kucíc goredde. Ar Rohingyar fuaindóre zodi dahaiti gorí zodi Bormar military ókkole zodi noraito, Arkan hoóde yián adá gontar agottún dase taráttú át dui zagó foitto de yián dase sóke diké. Ar Rohingyar fuaindóre bola zuri gorí dahaiti gorí héndilla dómki di bade loizonor zoriya dase kessú taim military héri niyác félai fare de yián dase añára andaz buzí farir. Yiánor mazé dase Mog bagi ókkole dase ARSA alkinore dase héndilla elzam di bade dase héndilla hotábatti ókkol lekíleyó añára Rohingya ókkolottu zeddúr ettefak ói, Mog bagiye gorédde zai zulum hínore añárattú fáil banai bade añárattú yó héndilla international community r hañsé dase pressure ókkol don sai hoito mone hoór. Becók, yián añáttu mocuwara yián dito mone hoór. Mog bagiye añáráre ziín niki Arkanor mazé ehón ódode Bormar hókumotor plan loiyóre ham gorér, ziyán niki añáráre genocide abar tará gorér, dui lombor genocide. Yián añáráttun lekíyore ódode Bormar hókumotor fúañti itaráre ódode join goríyore case or fáilor mazé goittó mone hoór. Yián añáttu yián endilla añár policy r mazé, añár siyasotor mazé endilla aiyé. Tóile añár koumore hoitó sailé añí añár koumottún yián ekkán mojburi añáráttu gorá foribó de, ziín niki elomdar asó, ziín niki lekí fori faro, Facebook page ot óuk, ar tuáñ onorá zodi nofaror foóñsaiyóre, añárár personal e do, tuáñra endilla lekíyore ze zeddúr lekí faro, eddúr lekí lekí añárár átot do. Añára zaga motok, añárár zeddúror mazé ze añárár mamlaré dóijje, eddúror mazé añára foóñsaibólla kucíc plan ókkol goijjúm. Añárár mastor Solim bái, Solim báiye yiánor mazé ekmot asé né hozani? Alhamdulillah. Nizor koumolla buli dase, mumkin nizor koumore basaibólla buli dase, nizottún kurbani ói zaga fore den hoile buli, incállah aziz kurbani óibolla toiyar. Cayed mor koumottú basi fara foribo, mor Rohingya koumor right sóiyi mutabek fai fara foribo. Nizottú zendilla mehénnot gora forer, héndilla mehénnot goríbolla toiyar así. Ar moidanot lami jihad gore de yián ekkán jihad. Ar moidanot no táiba de baáttun dase lekáfora gorí bade dase koumor hókolla tuwai ekkán jihad. Ze zedde fare hédde dase Rohingyar right ore loi dibolla. Rohingyar ham óilde ekzon ham no. Rohingya fura Rohingya zedukkún asé hédukkún ottún ze ziyóttu fare híyottu lami lami dase nizor koumor success olla, nizor koumor faida olla ze ziyóttu fare híyottu lami lami ham goron sa ar ham goríbolla thaidde goitte mone hoór. Cúkuriya, jazakallah khair. Ji, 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 cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar aziya discuss eddúr. Tóile zedún bái ende niki añárar video re fúniba, edugúne cúru óite akér foijjonto fúniyo, tóile onora buzí faribá. Ar aziyar video eddúrot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share.